Ya, mauliate ma di Tuhan, dison tutu ro do hami. Sebenarna bolo posisi di dua belah pihak, paranak parboru. Parorot ma hita. Jadi, ndang pala dohononku hata ni on. Sampai hudok pe nga iboto hamuna kan, ate. Jadi, Tuhanta ma manumpahi ngolunta, anggiat ma tutu, aha na pinarsintanta tu joloan ni ari on, ditumpahi Tuhan ma hita, sai sehat ma hita nang tu joloan on. Mauliate ma, baen jo amang parmusik, lagu Simalungun i jo baen jo. Lagu Simalungun ninna.